Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral et Piment TV, comme d'habitude, chaque semaine. Ben, chaque semaine, on fait la cuisine encore une fois. Aujourd'hui, on change un petit peu de décor parce que aujourd'hui, eh ben, on va voir quelqu'un que vous connaissez bien sur nos chaînes, sur Kanal Austral, sur Piment TV, parce qu'il s'agit de Galva. Galva, qui est le papa de Blacko, que vous connaissez et qui vit à La Réunion depuis quelque temps, parce qu'il est revenu de métropole et ensuite, eh ben, il habite à La Réunion, il habite dans l'est de l'île de La Réunion. On va aller chez lui aujourd'hui pour découvrir sa cuisine. Alor, Galva, di amoin konmsa, li, li èm pa fé tro konpliké, li èm revizité. Mi di konmsa, ou i èm revizit koué ? La di amoin, li èm revizit bann kari, parske li fé pa tout zafèr konm tout le moun, li, in. Donk, la di amoin konmsa, rod dé kari ke mi koné bien, ke mi èm bien moin mèm, épi li, li revizit le kari. Ében, moin, ma di, mi èm bien rougay sosis. Bon, tout kréol, in, kèl kréol i èm pa rougay sosis, in. Donk, du kou, ma parti rod sosis pou li. É konm mintnan, mi néna in ti médikaman ke mi pran tou lé zour, ke mi gingn pi la gout ditou, mèm mi pé manz in pé sosis pork, parske ant le sosis poulé é le sosis pork, la poin foto, in, é la poin gou osi, le gou pa parèy ditou, ditou, in. In bon rougay sosis pork, lé konplètman diféran k'in rougay sosis poulé. Ében, ma parti rod sosis pork pou li fé in ti rougay sosis revizité. Épi apré, na dé jan ki va ni zordi, lé in pé an karèm osi. Donk, du kou, té falé rod kékshoz d'ot, in ti poison, in afèr konmsa. Donk, li di amoin konmsa, li sa revizit osi le rougay zaran. Oui, rougay zaran, dé zafèr ke mi èm bien. Donk, zordi, donk, nou nora sa, rougay sosis avèk rougay zaran. Épi apré, nou nora d'ot pèrsone osi va vni. Na Calix, li doi vni talèr. Na Gaby Laï-Kune, la di amoin li va pasé apré shé Galva laba. Épi nou na lékip va vni talèr, pa la tout suit la, mé vèr midi konmsa. É in lékip ki vien de Saint-Pierre, zot i koné banna, parske banna i pas osi a la télé. Banna, sé vréman in pé dé rasta, mé zot na sa dan le kèr. Sé dé, koman i di sa ? Le group i apèl Lyrical Soldier. Ében, banna lé a kat, é zot fine pran la rout la, i vien apèl amoin, zot lé sur la rout dé Plèn, parske zot i abit dan le sid, a Saint-Pierre égzaktoman. Anfin, banna atann fé la rout, apré, va retrouv anou, va rozoinn anou in instan shé Galva laba dirèktoman, in. Bon, bin, mi rofé la rout, moin, anfin, la pa tro loin, pa bonpé de rout pou fèr, parske Galva i abit pa tro loin de nos studios de Saint-André. Donk, mi sava dirèktoman épi nou retrouv laba, in. Mé bon, épi ansuit, bin, mi sé pa, zot va di anou si zot la romarké ke la kalité d'imaz la shanj in ti pé, parske nou la shanj d'aparèy la aktièlman, in. Donk, nou na in nouvèl kaméra, dèrnièr zénérasion. Donk, du kou, pétèt ke la kalité sra in ti pé méyèr ankor. Nout kalité lé pa si mové ke sa, mé bon, si i gingn amélioré, nou amélior, in. Ében, nou sava tout suit, épi apré, nou retrouv laba dirèktoman shé Galva, in. Alé, a tout suit. Bon, Galva i abit atèr la, koté ousa la portay rouz la, mi sa voir ali, parske ali, li antann pa tro zorèy, donk fo mi kri in pé for pou ke li puis antann amoin, nou sava, in. Galva ! Na demoun ? Ouais. Néna demoun ? Kèl lé sa ? Jean-Claude sa ? Ouais, ouais. Ou pou le shien ? Non, le shien, si, la, mé la fèrmé. Sa la mandé ? La fèrmé. Pa bouzé, ouais. Ah. Na le shien ? Ouais, la, ah, mé le shien dan le park. É le shien lé a lantré, in, omoin konmsa. Pa bouzé, la. Oh, oh, bouz pa, ou, in. Mé bon, Galva, bonjour. Salut, moin. Lé la, mé ou mèt pa shemiz konm zot kaz, non ? Ah, té, moin, apré tout zot, moin maron, moin. In ? Moin maron, moin. Lé maron ? In. Mé té la, té lé vié kaz, gingn pa abiy in ti pé, té ? Akoz kan té lé, sé an Afrik i gard bann néga partou laba, bann néga la abiy an kostim, koi. In. Ah bon, alor. Oté, la nou lé shé ou la, alor ? Ouais, ben, dan landroi ousa mon prodiktèr la poz amoin, koi. Out prodiktèr, kisa out prodiktèr ? Mon prodiktèr i apèl Kanal Austral TV Piment. Asé aou, donk. Ah ouais, mé ou la fine fé kui manzé, ma di, ou atann amoin avan fé kui manzé. Ma komansé. Ah, ou la komansé. Kosa ou la fé, la ? In ti roti. In ti roti ? Bah ouais. Alor, ou fé mèt ali koi ? Ou fine fé out roti. Mé out roti i port pa la piès, li la zordi, in ? Ah ouais. Parske ma fine di domoun talèr, konmsa i port la piès. Mé aou, ou fé touzour in ti zafèr a koté, ou. Mé dan la vi, fo touzour sirprann. Fo touzour sirprann. Épi lot koté, sé koi sa ? Sa, sé lo grin. Sa, sé lo grin. Zariko rouz ? Zariko rouz. Oté, ma fine pran zariko rouz pou amené, ou fine mèt tout zariko rouz. Oté, ou la. É aou, sa ou fé tou lé zour, sa ? Ben, pratikman, ouais. Pratikman tou lé zour. Si. Sa, dé blok amérikin, parti pran si mon shantié laba, sa, non ? Non ? Bon, mon lé gars. Ouais. Parske la ousa ou abit isi, la, sé zatelié de Kaz Kréol, lé dèrièr laba. Bah ouais, ouais, ouais. É donk, aou lé devan, é ou la aranz out zafèr konmsa, ou la bien planté, ou la bien aranzé, in, kanmèm, in. Ah, ben ouais. É planté, sé in afèr ou yèm sa, in ? Ah, ben, mon momon té zardinièr. Momon té zardinièr ? Ouais. Ah bon ? Boi Rouz. In. Moin né laba, moin, dan lo kan Lasann Moulin. Ah bon ? Dan lo kan Lasann Moulin ? Ouais. Dayèr, ou la fé in morso dsi, non ? Ben, nou na dé troi. Ouais, nou nora lokazion zordi. Ah oui, la, zordi, nou la dan lo piano, tousa la, la. Ouais, zordi, nou lé shé ou ? Ah ouais, ou la amenn gitar ? Ma pa amenn gitar, moin. Ou alé rodé, moin néna, mé i mank amoin in kord. Ah, la kord doi avoir dan mon loto. Oui, mé ben, mi marsh avèk in kord dan mon loto, moin. Bann maron, koman i lé ? Hein. Kan néna sink, sis, i zoué sis, sis, kan i rès sink, i zoué sis, sink. Hein. Ah bon, alor, ok. Oté, sa, par kont, lé bèl, frèr. Hein, sa, ma amenn pou ou. Ben, la, mèrsi. Kèlkin la amenn kado pou ou, ou koné sa sé koi ? Non, ben, moin, mé sé in kalbas dolo. Sé in kalbas dolo, sétadir sa, i manz pa sa, hein ? Hein, sa ma parti rod sa Étang Salé laba. Donk, ma amenn pou ou zordi. Ah, la, mé sa ou fé la mizik dési. Ah, mé sa, ou koné sa, lé zafèr konmsa, sa, non ? Hein. Ah bon, alor, ok. Bon, zordi, nou na in instan, dot moun i ariv, mé avan nou sa kuiziné, nou dé ou touzour an atandan, hein. Pa de problèm, pa de problèm. É nou sa fé in rougay sosis revizité. Na pa de problèm, in ti rougay la mori osi. Zaran. Non, la mori, fine pré, tout fine pré. Bon, kosa ou fine fé tousa, ou la ? Lo frèr, lé gars ke vien, moin, la kaz Galva, mèm si li lé pov. Hein. Ben, lo ti manzé lokal, nout ti zafèr sinp, la volay, tout nou laba, mé fatigé manz volay, solman. Akoz ? Ah, i manz tro. Hein. Tanzantan, fo shanz in ti pé. Fo shanz in pé. Nou va alé oir volay talèr. Ouais, pa de problèm. Mé bon, alor, ok, hein. Bon, ben. Mé la, moin, sé moin sa di o Mila sa, parske mi té pou fé in afèr. Fo pa mi oubli. Hein, ou tann trouv sa in afèr ? Ah, talèr, konbien. Bon, mé mi lès aou alor, alé, fé out zafèr alor. Lé bon, lé bon, alé, fé out zafèr alor. Alé, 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 aou, alé. Bon, Galva, ou fine aranz out zafèr. La, mintnan, ou rovien aranz la kuizine, hein. Voilà. Donk la, sé in ti roti ou la fé, ou la pa atann amoin, hein. Donk, kosa ou la fé la ? Ah, ou koman la mèt sa, ou ? Ben, in ti roti, ou koné, sé fé avèk lay, lo tin, é la viann. Hein. La viann, la viann koshon. Hein. Lay, lo tin, sèl, poiv. Voilà, dedan, néna in ti pé de, koman i apèl sa, zirof. Ouais. Miskad. Ah bon, ou mèt tousa dedan, la ? Ah ouais. Mé bon, é apré, ou la fé rovnir, lé pankor fini, la, sé in roti spésial, sé in spésial roti Galva, sa. Sé in spésial, sa ? Ah ouais, lé pankor fini, hein. É koman lé spésial, li ? Parske a la fin, li san lé rouz, hein. Ah ouais, hein ? É la, ou mèt dolo dedan pou li bien kui. Voilà, la, li lé konm in roti. É talèr, kan li ariv lo siro, la, li devien in batar sivé roti. In batar sivé roti ? Ben bon. Sé spésial, sa. Mé bon, alor. Konm la mizik, i fo dayèr in pé la, mèt in pé bann zakor bizar, demoun i konpran pa tro bien. Zakor bizar. La bien di, ou fé pa rien konm tout demoun, ou, hein ? Ah, fo pa. Hein, ou revizit tout, ou. Mé si ou fé in afèr konm tout demoun, apré, ou na pi de pèrsonalité, si, ou. Hein. Ouais, ouais. Shakinn son afèr. Si in moun i di, ou té rosanm a intèl, fé non, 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 non. Hein. Mi rosanm amoin. Ou rosanm aou ? Ah oui. Ouais. Fo vit di sa. Ben oui. On diré ou rosanm a intèl dan lé zafèr la mizik, oubien dan lo mason fé kui manzé. Ah ouais. Tousèl, zamé été avèk pèrsone. Moin la pa aprann fé la kuizine, moin. Ouais. Tousèl, li la mémoriz in pé koman momon té i fé. Ouais. Parske ou koné, kan ou té marmay, i di ou mèt dolo dan lé grin. Hein. Ou mèt dolo, sa, ou si èk sa, ou sava, ou. Ouais. Apré, koman la fé kui sa ? Ou koné, rienk manzé, ou manz, koi. Hein. É ou la aprann la kuizine dopi tan pti mèm, ou té dedan dopi tan pti ? Non, non, mé, oui, anfin, mi té dèrièr momon pou gardé koman i fé. Hein. Vèy lo grin, sesi, sela, mé mi té plito in salopar, moin. Akoz sa ? Plito baré, mèt dolo dedan, konm mi di, apré, ou oi, pi amoin, défoi, lo grin i bril, tout lo zafèr i bril. Bar shomin, ou ? Sa zoué, moin, sa zoué. Sa zoué. La kamarad dan shomin. Zoué kart, zoué balon, zoué, koman, ou apèl sa, zoué bat. Hein, hein. Zoué tèt flèr. Ouais, ouais, sa kan ou té in ti pé pli jenn, é apré, kan ou la grandi in ti pé, la, ou té zoué kèl zafèr ankor, ou ? An fèt, kan ma parti an Frans, ah non, mèm pa, Madagaskar. Èske ou té in pé délinkan avan, kan ou té in pé... Ah non, moin, sa, sé in voi, konm di banna, mèrsi lé zansèt, la rovèrs amoin pou moin. É non, délinkan, non, plito, moin, mi té plito touzour parèy, in, bann demoun i koné amoin Ti Markas. Ti Markas ? Karl Markas. Markas, sé le pti zanfan sanglié. Ouais. Donk, moin té touzour an kasièt, moin, touzour planké. Ouais, markasin. Bin, markasin, moin la, bann la koupé. Bann la kri amoin Markas. Té kri amoin Gro Lonbri osi. Hein. Par rapor a sa. Ah bon ? Apré, la opéré, bin, apépré vèr, sé pa moin, 10, 11 an, moin la komans fé frit in zèf. Hein. Fé bouyi in zèf. La, li di aou fé out afèr tousèl, sinon ou manz pa. Hein, hein. É donk, Madagascar, sa, sé dan lé zané 71, sa. Hein. Sété in morso bèf, parske laba navé bonpé bèf, anou isi navé poin. Zébu. Bin, sa nou di bèf, nou. Lé sovaz, nou di bèf. Mé sa, sété in morso, mi di aou sérié, 50 fran bèf, ou manz in demi bèf, in. Hein. É anou té anmèrdé avèk, parske nou té, sé pa in vintèn, in demi bèf, ou gingn pa fini. Ouais, ouais. Nou manz in pé, nou la donn malgash. É la, shakinn i aprann koup zoignon, fé sesi, fé sa. Sa, Madagascar, sa, in, pou la véki laba in ti pé. Ba, in ? Parti avèk lépok Bimidom. Bimidom ? Ouais. In, bon, mé Bimidom té ariv pa rienk an Frans, té ariv Madagascar osi, alor ? Ouais, sé... Bon, amoin, sé vré, lé pa mèm lépok, la rouvèr amoin, par kont. Mé sé Bimidom. Apré, ou la parti an Frans ? Voilà. É la, sé 73. An mars, 73. Mars 73. Mésyé Karl, kom i apèl la, i dékol, i sava. Pankor gingn laz, moin. Hein. Lavé rienk 18 an é dmi. Ah ouais ? Ben. Ou la rès konbien d'tan apré laba ? 27 é dmi. 27 an é dmi laba ? Ah, mé bèl, kouzin. Hein. Ah oui. Ah ouais, mi konpran, parske ou kont lé demi zané. Non. Parske bann demoun i yèm pa tro laba, la, té anvi revnir la, in. Li di aou lavé 27 an, li. Li di pa ou lavé 27 an é dmi, li. Ah ouais, mé ou koné laba, kom mi di touzour, moin, sa, in. Lé gars i sort an Frans, i vien, i di, oh, koman laba, métro, boulo, dodo. Té, kouzin. Ah, moin, mi di, isi, si lavé métro, lavé in bon pé dodo, moin, isi, in. Ah bon ? Parske isi, 6 èr, kan l'arivé la, fini pou moin. Hein. Ah, fini, fé noir partou. Ouais, ouais, i fé pi rien. Na pi rien, li mol, na pi rien, ou sa, sé pa moin, ben laba, moin sort travay, poz linz dan la gar, pran la dous minisipal, fap, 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 sa asiz partou, dan le sou-sol, partou, na mizik i zoué, i démont. Ouais. Ou sa di amoin sa, métro, boulo, dodo, té. Ouais, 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 ouais. Inposib. Sa, té pa tro kazé kan té an Frans laba, ou té in pé plis, Ben, kom mi di aou, moin touzour dan le sistèm maronèr la, mèm, moin, mèm an Frans, gèt sa, gard le pié la. Hein. Ou sa pa di... Ou vé mi film out pié ? Ah oui, té. Hein, kosa out pié néna ? Ou sa pa di amoin, sé in pié la mèt soulié toultan. Hein. Konpran ? Ah bon ? La pa rienk 16 an, marto, la, li fini fé komsa. Hein. Sa sé, voilà, touzour maronèr, touzour dan le sistèm. Mi sort La Rényon, mi sort Boi Rouz, mi doi avoir le rèspé, mé frot pa moin. Ouais, ouais, ouais. Bon, sa fé parti de la vi. Bah oui. Rèspèk demoun partou, sa ou pas, tout demoun koné, mèm an Frans, té antrèn football, moin té zoué football, la pa de problèm. Mé laba, fransman, laba, néna bonpé de shoz a voir, a aprann, a èt, é voilà, koi. Dakor, alor. Ben, lé bon. É apré, pou si on la kuizine, é ben, a in moman doné, an Frans, oblizé fé kui manzé, parske mi té dan sant FPA, la ou rant, manzé lé kui, linz lé lavé, tout lé bèl, na sanm individièl, tout a lépok, in. É apré, ben, a in moman doné, mi di, oh, ben, la fini le staz la, fo savoir ou la. Hein, hein. La ou lé batay, ou gingn CAP, ou gingn tout, par la li, par la la, fo sorti, kan ou sort, fo trouv la kaz. Avan sorti, falé rodé, la kaz fine gingné. Apré sa, bann la frasté. Ouais. Bann marmit la. Ben, momon i donn. Ouais. La Rényon. Mé la fo ashté, donk ou ashèt, fo ashté bann marmit, fé kui manzé. Promié rougay sosis la brilé, manzé kanmèm. Hein, hein. Tout kalité manzé la démaré, té pa bon mèm, té ashté bann gran piman spagnol la pou le gou in mèrd la. Hein. Té manzé, mèm, demoun la vi la form i rosanm piman. Sort dési mèm. É la koulèr lé rouz, ou di sa piman mèm, ou ? Piman mèm, li. Bah ouais. Mèm lo zafèr la, o débi, ou koné, sort La Rényon, poivron. Ouais. Té koné pa sa, moin. Ah bon ? Té sa bèl, bèl piman sérié, sa. Lo manzé lé amèr, lo frèr, pa grav, manzé mèm. Hein. Apré, aprann si santié, a gosh, a droit, fé griy in pé sardine, portigé, patati patata. Hein. Ziska zour, mi di, bon, ben, sé in ti sivé, in ti kari masalé, nou fé koman ? Hein. Ma gingn koli. Non, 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 non. Anfin, brèf. Kabri, tousala, an Frans, Jean-Claude, sa i trouv an vrak laba, lo frèr. Domoun di, o péi, ba, té La Rényon, di, laba, la poin tomat, kouzin, ousa laba, dan la mèrd, la poin tomat, la poin piman, la poin sesi, la poin sela. Mèm, la poin, moin, la bonpé. Ah bon, donk i trouv tout laba. Laba, la poin la sézon pou rien. Na tout sak kréol la bezoin, apré, na la sézon bann la. Sézon sériz, sézon prine, sézon zafèr la, zafèr la. Mé sak kréol la bezoin la, li trouv laba, lo frèr. Dakor, alor. Donk zordi sé la sézon rougay sosis, rougay zaran, roti pork, hein. Lé bon ? Mé sa, bin, sé in mélanz 100% rényoné. Lé bon, hein. Na tout kalité la mayaz, i mèt in pé zaran, voilà, li balans rougay sosis, boudin, la mori. Voilà, bin. Bon, nou profit koz in ti pé parske bann moun pankor arivé, mé talèr kan moun va arivé, apré nou gingn pi tro koz konmsa, nou profit, hein. Mé oui, bin, lé zinvité, sé in ot afèr, oui. Bin oui, hein, bin. É bin, korèk. Bin, lé bon, alor. Bon, bin, nou atak, hein. Bin, lé bon, parske sinon nou manzra pa midi, hein. Ah, moin, sra apré, moin, dan 2 zèr d'tan, sa. Ba oui. Nou nora dé troi zafèr, sra pétèt in ti pé a koté, mé bon. Sra bon. Sra pa tro loin. É dabitid, i manz pa midi, hein, Jean-Claude. Ah, zamé manz midi, nou. Hein ? La, ou tann koup out zaran. Ouais. Hein, é ou la poin biyou, ou la poin tout zafèr konmsa, koméraz la, ou alor, hein ? Sa la fasilité, sa. Hein. Fo té kolé maron, la. Hein. Mé bann afèr, bann an Frans i di système D. Hein. Bann la tir sa si maron, sa. Hein. É ou la poin kouto d'kuizine, tout, ou na in kanif dan, Non, mé sak ma trapé, moin na kouto tout, moin. Na kouto. Mé ma trap lo kanif. Mi koné li tay bien, mi marsh partou, ki mi bezoin manz in morso kann, in afèr koman. In morso kann, parske ou manz kann osi, donk. Ah, ah, sa vol kann demoun dan shemin, ou ? Sa i apèl pa volé, sa lé anou, sa. Ah, ouais, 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 bin, hein. La, si ou manz in morso kann, ou fini par lo karo, frèr. Ba oui. Donk sa, oui. Pa li. Mé imazine, néna in bonpé galva isi, é tout demoun i vien manz in morso kann, boug la. Mé nou manz, nou manz. Ouais. Mé kwak demoun i manz pi kann koméla, hein. Sé in tor. Sé in tor, ou di ? Mé oui, pou pa té nétoy lé dan lontan. Zordi mi gingn pi tro, fine vié, mé kann sa, sé vréman, voilà, sé in dantifris dan. Ah bon ? Sé in dantifris, apré, ouais, lo sik ki manz dan kann. Ah. La rien a voir avèk diabèt, si, ah, ba, lo sik banna i fé la, sa, ou konpran ? Ah ouais. Kan la fini pasé, i fé lo vin avèk li. Ah. Li devien in sik spésial, mé dan kann la, kan ou trap isi lo pié la. Ouais. Soi-dizan, koméla la, langré, bon, langré, pa la ti patat, ou koné demoun i koz. Ah. Mé sinon, lo kann li mèm, avan manz in morso kann, pli gran kou, manz kat morso koman. Ah. Ah ouais. Oui, non ? Bin, eh, Calix, sé pa la moin la, mi réponn ali, alor. Lé bèl, lé bèl. Lé bon, alor, ok, hein. Oui, Calix ? Bonjour. Bin. Ah, ou lé isi in toi antrinn mèt lantèn. Lé isi in toi antrinn mèt lantèn. Hein. Ou fini ? Hein. Bin, mi lé shé Galva, moin la. Shemin Lakourd. Voilà, voilà, ou désann la. Hein ? Bin, mi di pa ou tout, mi atann filmé, donk mi lé o téléfone, voilà. Donk, si o kar, mi donn ladrès, tout demoun va débark shé Galva apré, non ? Hein ? Hein ? Atann in ti kou, mi tinn kaméra la, apré mi ésplik aou landroi ousa i lé. Lé bon ? Mé de tout fason, shemin Lakourd Sint-André, hein ? Hein ? Lé bon ? Ok, alor, hein ? Oui. Lé bon, ok. Lé bon, alor. Ok, alé, in instan, hein. Ah, mi rakrosh pa, hein. Amoin koup lo kaméra, la. On va mèt lo siro zanana, ouais. Avèk in ti pé dolo, apré mèt in siro zanana dedan. Hein. La spésialité de vin. Ah, de vin, alor ! Di amoin siro zanana. Té, amoin kalkil in vré siro zanana, moin. Hein ? Épi la kouvèrtir marmit. Ouais, pou solman in pé alé dan boi. I arèt dan boi pétèt posib. Voilà, fé travay la. Bon, donk, alor apré, prépar tomat pou... Ah, mé in instan, sé pa marmit, moin, sé bezoin marmit. La poz zoignon dan fé, la ? La poz zoignon dan fé. La poz zoignon dan fé ? Alé, isi, i marsh dan lo zafèr. Ah. Li balans andan la, li koné tout zafèr na réaksion shimik, non ? Ah. Li fé son... Donk, ou plis zoignon la dan fé, ou ? Li fé son réaksion la-dsou, li. Ah bon. Kan li mont, kan li sort, ah bin, li mont koman li glis ladan. Sé aou, non ? Oui. Non, hein, aou la, donk la, nou kroi pa moin. Bin la, sa va, bon, on pé i kroi bann filozof, tousala. Hein. Bin la, lé fo, sa. Hein. Ou fim in ti pé tro, pétèt, non ? Fimé, lé bèl, sa, kouzin. Hein, rakont amoin in pé Galva, la, pou pèrsone i ékout anou, la. Hein ? I rakont aou Galva. Ouais, rakont amoin in ti pé, la, hein, parske, bon, ah, ou fim. I fo koi, sé pa in sekré pou tout lo moun, pèrsone. Non, pou pèrsone. Hein, épi, ou la di amoin konmsa, ou kash pa, ou. Ah, moin, non, sé in afèr, ou koné, la, pou dir, la, lipokrizi, voilà, la, voilà, li, voilà, la. Hein. Bon, la, i koné trè bien, sé lé fo, Jean-Claude. Hein. Sé pa in késtion de larzan, gingn pa isi anba, sa. Sé in késtion intélèktièl. Ouais, mé Galva, la, mi néna in problèm, moin, la. Èske sa, tout sa di amoin, la, lé pasab, la, la télé ? Èske i gingn pasé la télé, sa ? Normalman, Jean-Claude, Hein. i donn pa modèl a pèrsone, non. Hein. Sé in afèr i égzis. Hein. Donk, li vé fé koué ? Ah bon, ma mèt tout de suite. Si pas pou le télé, ou vé dir ? Hein. Atak pa le télé, s'il vous plaît. Atak Galva. Ah bon ? Si zot i vé, parske... Eh, inkièt pa ou, hein, Galva, mi gingn pran mon responsabilité, moin, ou koné, moin lé gran, moin, koméla, hein. Ou koné, ou té, bin, ma grandi in pé sé dernié tan, moin, ou koné. Zistoman, mi koné, ou moin, sé pou sa. Donk, lé zistoir la, amoin, mi kréé mon doc pédago. Mon doktèr. Doktèr pédagozik. É mon pédago. Li aprann aou. Li aprann amoin, li vé mont bann somin la pa bon, fo pa rant la. Hein. Li fé réfléshi in bon pé. Mi té travay a lépok, koman pou fé in piès. Moin la dsi konmsi moin té si in fanm, sé pa moin, zafèr lé apliké. Travay trankil, mi vé pa oir in grin sodir si mon bann piès, mi frot sa prop, mèt sa klin. Hein. Parske sé lé zafèr lé koman, i demann aou. Mé apré, mintnan, lé gars, ou koné, bann lé gars, i mélanz, i di, ouais, la, amoin, si mi boir lalkol, tout moin. Hein. Ay, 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 mi boir tout moin. Bon, fo nou di ke tousa, lé aprann, lé avèk modérasion, bien antandi, hein. Voilà, sé pa in késtion, bon, amoin, pou lot, sé pa in késtion modérasion, hein. Hein. Lot, mi oi pa kosa i di, néna isi ladan, dan laba, patati patata. Konbien zané ou fim, ou, Galva ? Gard le frèr, dopi laz 14 an. Dopi laz 14 an, ou fim ? In karièr sérié, ou fim pa sigarèt, ou, hein ? Mi mélanz avèk tanzantan. Tanzantan, mélanz alor, hein ? Ouais. Mé sé pa in késtion. Apré, kan sé lé vash mèg, kan pou bonpé. Hein, hein ? Oui, dizon, la komans konmsa an Frans. Ah bon ? Parske La Rényon, a lépok, lavé le kalité, ou koné, bann ti kalité, té apèl ti kalité le tin, kalité sesi, konm la, mi antann mon karot, voilà li, voilà la. Hein. Mé avan, ou ral in taf, ou dor dan kann, kouzin, sort Sint-André, sa Sin-Pol, ou koné pa ousa ou parti. Konm mi di sa, koné pa ousa ou parti, i vé pa di ou la ni fou, hein. Hein. Mi di ou la pran le plézir, le bar, la, ou sava la pèsh, ou sava rod sévrèt, trafik. Ou koné pa ou la, bann gramoun la dan kann, i gard aou pasé, i fé, pa fé konm moin, li. Parske konpran, bann gramoun la, ah, ouais, bann gramoun la dan kann la. Si té ta zot afèr. Hein. Mé solman demoun i fim sigarèt. Ou oi pa, ou lé marmay, ou koné pa rien. Hein, hein. Bon, bad son afèr. Apré, ou oi le gars, kout sab la, fourmi, moustik, i parl avèk tousala. Sé, voilà, mé sé in bon afèr, sa i sort an Inde. É, gard, dan lépok, banna té sava disi, koman ? É, dan éspès péi shinoi laba. Hein ? Pa shinoi, shinoi koman ? Tout épi té sa laba, koman i apèl péi la ? Sak foi mi rod in afèr, mi oubli. Katmandou. Voilà. Ah, ou lé for, sé pou sa nou dé antann bien. Ah, ou lé la pou... Dan le nor de l'Inde, sa, ah, moin, voilà. Fine alé laba osi, moin. Ah, ou lé an Azi, voilà. Mé ma parti pa pou lé mèm rézon. Ah, oui, oui. Hein, ma parti an touris. Voilà. Hein, Katmandou. Laba, sa té i pous an sovaz, néna ti gran pié, ti pié, néna tout kalité. Hein. Partou. Ah bon ? Mé isi, sé domoun i di koman, té, ékout, oui, mé sa mal. Alor ke listoir li mèm la amenn sa atèr la, li koné. Eh, mé, donk la, na plin shoz tèlman. Moin té isi, apré, mi fim zamal boi roz laba. Lé gars i di, ah, ou koman i stanté, spésial, i fim zamal isi laba. Bondié i ariv. Eh, Bondié i fim la. Shakinn i fé son lintérésan, sété gro sigarèt. É, koné, la, sété pa sigarèt indiana, la. Ah. La, sété bout doré, gravèn, lo pli zoli, mèt dan son boush. Eh, pa ke, kouzin. Ah. Konmsa, li zèt atèr, pff, é li fé, ganja, ya, ganja, pa. Ah, moin, mi di, kosa sa, li vé pi sigarèt, la, sigarèt, li vé pa. Figir amoin, an Frans, konsèr Bob Marley o Bourget laba. Avèk mon bann dalon, mi antann, ganja man ! Mi di, oté, ma fine antann lo mo la. É mi domann mon kamarad zorèy, mi di, kosa i lé sa, li di ganja man la. Lé gars i di amoin, dan ton min, néna ti mars èk sa tout la zourné, ti koné pa. Mi di, ah, moin, mi kri sa zamal, moin. Hein. La di, bé sé sa, lé zafèr ganja. Mi di, ouais. Gramoun, boi rouz laba, léspri té lèv la, té domann, ganja, ya, ganja pa. Li di, li vé zafèr la, li, banna i bèy sigarèt dan son boush, i trap, bat atèr, é an Inde, banna i mèt sa koté lo Bondié, i aprési lo zafèr, hein. Bon, eh, nou signal ke tout sa ou di la, la, i angaz ke ou, Galva. Oui, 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 oui. Non, mé, eh, konm ou di, la tèt, èl... Non, mé i fé parti d'une culture, hein. Oui, mé sé vré ke, bon, ouais, si ou pé évité, pou sèrtin, vo myé évit parske, non, la pa bon évité. Tout le monde lé pa fé parèy, é néna in pé pétèt ki pouré ne pa bien aksèpté sa, épi avoir des effets secondaires ki lé pa trè bon pou nout santé. Donk, mi vé dir ke, bon, marmay, zot i ékout anou, hein. Bah, mé pran sa avèk modérasion, vréman, oui, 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 a la limit, pran pa ditou, ah, voilà. Hein. Mé atann, par kont, lès demoun konm ou, labitié, lé, par kont, mi di, moin, léfé segondèr. Ouais. Apré léfé segondèr, la. Apré léfé segondèr. Sa lé natirèl, sa. Natirèl. Si in pé d'boi i viv dan la natir, li lé partou. Mi koné. Konpran ? Ouais. Viv dan la natir. É la, banna i mélanz, i mèt. Lo problèm la, té la, i di koman la Hollande, isi laba. Mé sa la pa zamal, sa, lo frèr. Sa sé in mélanz, sa sé la salopri. Donn la tout kalité zafèr, i mèt pou fé pous ali. Kan li pous dan zèrb, té la, bin, dan kann partou, ninport ousa la, bin, néna. É natir, apré sa ki mèt langré isi laba, débrouy ali, sé pou sa i abim azot. Ah. Mi di, amoin, dopi laz 14 an, mi fim, donk, moin la pa parti lékol, moin, mi parti lékol Kartié Fransé. É la, zordi, kèl az ou néna ? 62, bientôt. Hein. Le 5 novembre. Mé bon, ou lé an form mèm, ouais. Talèr, mi alé gard in ti kou dan out kaz laba, kosa i mèt aou an form laba. Laba, hein ? Non, sé parske ou fabrik out bann zinstriman de spor é tou ou mèm, hein ? Oui. Hein, ou lèv out poi ou mèm, hein ? Té, ah, la, ou fé pa èksprè, bin, néna sak i gingn alé dan la sal. Ah, moin, mi rès dan mon kaz, sé sa mon sal. Ah, bon. Mé sé moin ki sa dan la sal. Hein. Fo pèy linskripsion, fo néna si, fo néna sa. Hein. É la pa shèr ke laba, pardon, pa shèr ke laba ou lé bon dan listoir, voilà. In sèrtifika médikal, ou gagnera pa. Sa, moin ? Ouais. Non, moin, si ou koné, ma fine pas kalité sèrtifika médikal, oubien mèm, oubien fou. Hein, banna i trouv pa rien. I di, il a un cœur comme ça, il est sportif, qu'est-ce que ça veut dire ? Un petit peu football à l'époque. Lé gars la mitan, afèr, moin la mitan. Ou lé dopé. Défoi, i di amoin, pa bien kontrol dopaz apré la fin. Sa mèm la kout amoin bonpé de shoz, sa. Hein. Parske dèrièr, i di, koman va, néna in pétision la kontrol isi laba. Mi di, bin, ma pa vi lo gars, moin, di, Bilal lété laba, Issa Bouk té laba. Sa koz avèk li dirèk. Hein. Vap, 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 sid La Rényon, isi laba, dé kanar dé poul, li rant dedan, di amoin, bon, bon match. Bon, Galva, nou fé in pé la kuizine, hein. Ouais. É out roti, sa va, li, hein ? Hein ? Trankil, hein, trankil, zis pou gingn son koulèr talèr. Hein. Bin. Bin, lé bon, la. La, kosa ou fé ? Trap ali mèt ali atèr, konmsa ? Ah, teknik la, oh. Eh, kosa ou na dan out min, la, hein ? Ah, mi mont pa tro, mi mont pa tro, moin, hein ? Oui, ah, sa pou mèt dan manzé, bann zot i mèt zot, bann gran shèf kuisto i mèt zot, non ? É la, ou déglas ali konmsa, avèk in ti zafèr tout kréol, i boi bonpé isi, hein ? Bann zot laba, i fé pa déglasaz isi, hein ? É la, ou trap out zalimèt. Piske fo li kui. Hein. La raté. Voilà. Ah, mi sort in pé dovan, moin, hein. Si banna i bèz, moin, fo wiski, sé. Hein. Sé sa, in fo wiski, sa, oui. Na lo van, sé pou sa. Lo van, bin. Hein. Bon, néna in solision pou li, hein. Bon, isi, ah oui, koman i trap marmit. Hein. Ou la pa bezoin torshon. Non, parske sa, ma fé pa, sé pa brilé, pa grav, sa. Hein ? Li pran son gou, la. Lé bon, hein ? La, li kui, hein ? Bin, apré sa, la, i son noir, sé sa, la. Hein. Konm in pé, ouais, kan ou fé in pintir. Hein. Oui, fo mèt in afèr pou éklèrsi. Ah bon, konm in pintir, mèt in afèr pou éklèrsi. Ouais, pou la koulèr ou vé. Hein ? La, mi sa noir, sé isi. La, vien suiv amoin. Bin oui, mi suiv amoin. Sa, amoin, mi rant dan la kaz tout, moin. Pa grav, bin, hein. Eh, mi voi in afèr laba la. Sé koi sa, se pièce de moteur la ? Parèy Max Max, ke dan tan lontan, dan bann film la. Sa i pas konmsa. Fo pa fé tro, sé pa moin, marmit laba. Sa i pas konmsa. Hein ? Ou la fabrik out poi ou mèm ? Ah, bin oui, mon frèr, hein ? Moin lé moiyin. Konm i sort in vré artis. Kan ou gingn in pé larzan, hein ? Mé moin, mon osoi konparé mèm, hein ? Hein ? Ah, ou lé fou, koi, sa dépans initil. Hein ? Mé moin, bon, moin. Ah, voilà, bin, é kosa ou mèt dan la mont, moin, kou la ? Sé bann zafèr loto, sa. Zafèr loto, sa ? Bann pignon loto, sa, non ? Bann pignon motèr. Pignon motèr, hein ? Apré, in morso d'boi, lansanm i lé. Hein ? É voilà, out poi lé fé, out spor lé fé. Ou lavé in lastik osi, ou non ? Sé koi lastik laba, la, mi voi sa ? Kosa ou fé avèk sa, la ? Ah, lé bon. É an plis, i gingn poz atèr tout, parske ou la fabrik in afèr tout pou gingn pozé tout atèr, hein ? Ah, sa, maronnèr. Hein. Apré, nou néna bann la. É sa, sé koi ? Sa, sé parèy. Bin, li lé in ti pé amaré, fo mi tir ali. Hein. Sa fé, ouais, sa sé bann zafèr, ouais. Poukosa sa va dan lo klub ? Ouais. Parske nou na tout pou gingné. Tu vois ? Sa sé la rou vélo, sa ? Bin oui, la shanm. Shanm vélo. Si la pasé o sèr. Ouais. Apré ou travay. Fé koman ou vé, ou. Hein. Ah ouais. La pa Usain Bolt, hein. Bon, alor. Bon, ou la tout, alor. Ah, li rant dan out kaz ? Oui, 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 oui. Alé, mé li rant in kou, hein. Oui, sa la kaz, voilà. Hein. Mon devin Covino. Ah, ou vé devin Covino, la, alor. Ouais. Hein. É tout bann zinstriman, té la, hein. Voilà. La matérièl, la. Sa sé pou travay, konm di ou mèm. Hein. Bin, sa sé la prodiksion. Rékipérasion, hein ? Sa sé la prodiksion. Oui, rékipérasion avèk Kréol Production, hein ? Lo gars pa fréman dan la mèrd. Kanal Austral, hein ? Lo gars i koz bonpé la, ankor i koné pa fréman dan la mèrd, gard bien. I done aou matérièl pou travay, hein ? Voilà. Bin. Sak i di dépêsh la. Fo savoir ke mon dé méyèr kamarad, sé lo tan é la pasians. Ah bon ? Parske néna in pé i di dépêsh, sa ou fé lalbom la, isi laba, mé zamé lo gars. Hein. Fo bosé, gard mon bos de la Frans, hein. Hein, nou alé la, lo bos de la Frans la, de la Frans la. Lo bos Samo. Alor, déglasé avèk in ti pé d'vin, alor. Voilà. La, li done son koulèr, ti rom la fine, bin, ti whisky la fine anonsé in ti molaz. Hein, hein. É Calix, ou vien arivé alor ? Bin, vien arivé. Ou ni oir in kou Galva ? Ni oir rann in vizit Galva, ma zamé vi ali an vré. Ma zamé vi Galva an vré. Galva, li zamé vi aou an vré. Mi voi si lékran, moin. Hein. Bin la, mi dékouv in kou Galva, son ti koin trankil, tout. Hein. Ah, son ti koin isi, trankil, hein. Super, super. Bin, nou lé pa tousèl parske na Gaby osi arivé. Ouais, Gaby Laï-Kun. Voilà. Bin, hein, Gaby, ou ni oir Galva. Oui, Galva, ou koné, sé in vié dalon, sa, sé in vié dalon. Ou koné. Sa fé bonpé zafèr ansanm, sa. Ah oui, mèm an Frans, li té vien kan té zoué Mairie 14e an 82, 83. Voilà. Hein ? Li la ni oir Soulmen, li, laba. Ah bon ? Ah oui. Koman li, hein ? Mé Galva, sé pa in shantèr, sa, hein ? Hein, sé in poèt. Plis poèt ankor. Plis poèt ankor. Ah, bin, lé bon. Eh, Calix. Bon, bin, dé koi arivé, mèt aou a kuizine, isi, hein ? Mé la, an plis, la, zordi, la, sa, vréman, lo fé kréol lontan. In fé pou tout kari. Fé pa 50 fé, la. La pou 50 fé. Ou pran lo tan, ou manz 5 èr, 6 èr. Lé pa grav, mé i fé kui inn apré lot. Inn apré lot, i boi, i koz, i boi in pé dolo. Avèk modérasion kan mèm, la, hein. Akoz zot la pèr ? Non, ni boi whisky, ni boi lo rom, nou lé rényoné. Eh, gard sa. Ah, ou Galva. Ah, ou, pa tout lo moun. Mi pran pou moin. Mé bon, é la di konmsa, kan i boi, i fo boir avèk modérasion. Ma fine di aou sa. Té, alor, la, amoin la, sa di modérasion, dépénalizasion, ékstrapolasion, isi, laba. Jean-Claude, ouais, eh, in modèl de fé, kan ou mont la foré partou la, in ti bout tré, soudé, dé pièr, dé zaglo. Mé mon gran bann zaglo la fé lé zéprèv, hein. Mé Galva, li la, hein, sa, sé lafèr kotidien, sa, tou lé zour, li fé kui konmsa. Hein, Galva ? Sa mi di, sa mi di, mèrsi Jean-Claude Coindin, Télé Austral, Kanal Austral, TV Piment, fine boir in kou sa, pankor fimé la, hein. É in afèr la, na lin si moin. Ah oui, na lin si ou la, na zis. Normalman, la poin. Ah, moin, ou marsh touni isi, alor ? Tout la zourné, maroné, ouais, ouais, Calix, li marsh touni isi, li. Oui. Bin, li dan son kaz, portay lé fèrmé. Gard, portay lé fèrmé laba, la, li marsh touni isi. Kakine in t-shirt koulèr konmsa, moin. Li va pa la plim, rien, sé lèstoma. Ah la la, la di moin koki dèf, alor. Ah, koki dèf. Alor, Gaby, ou koné koman Galva i viv ? Ouais, li viv lo pli sinpleman posib. Ah, li kas pa la tèt, li, hein. Li na son volay, li soign dèrièr laba, li na son bann zafèr, li plant. Mi vé dir in afèr. Tout domoun i pans ke Galva, é Galva, sé Galva, sé in afèr. Mé mi apèl la kamikaz. Néna in pé domoun kamikaz osi, non ? Ouais, ou fé ésprè, la. Non, mi fé pa ésprè. In pé kamikaz, zamé volé, zamé tué, zamé alé an avètéré, sof ke sa, sé pa zamé alé. Bon. É donk, arèt intèrdi la télé osi, Galva, oui. Moin, bin, moin, fine di aou. Non, té, si ou aksèp, ou koné, lé pa pou ou é pou moin, amoin i koz. Lé bon, dakor, lé bon, lé bon. Konm banna i di, di pa la pib. Mé si ou di pa la pib, koman ou vé atak lo gars ? Fo di la pib dirèk, intèl lé pa bon, intèl lé pa bon, fini èk sa. Apré, pa dan vid. La, moin, mi di, ou la fim sigarèt. Ah, moin, mi viv apré la vi. Ou viv apré la vi ? Mi viv pa dan la vi, moin. Mi viv apré la vi. Ah bon ? Késtion la, ou rod. É konm di banna la, nou viv lo zour lo zour. Lo mèm zafèr, hein ? Apré la vi. Zordi néna, sa vé dir ke nou mèt ali, demin, i koné pa. É apré la vi, é Bondié i donn touzour. Ouais, bann artis la, bann artis, sé bann gars i kalkil vit, sa. Apré la vi, i vé dir zistoman, yèr, moin la viv, zordi, moin ankor viv. Ah, Calix, ou klas aou koman la, ou ? Ah, bin, artis, la, non ? La, mi tonm èk dé zartis, moin, plis komédien, moin. Eh, la ankor pli for. Mi tonm èk dé zartis ke moin la koni avan Gaby Laï-Kun. Moin pou ésplik in ti zistoir, koman té sant ansèyman téknik Amiral Lacaze. Té vien fé spor la Redoute, li rod tap tout marmay, marmay pou alé. Gaby, lé vré. Non, mé sé vré, sé vré, avan té in pé pli kosto ke sa osi, hein. Souvan, mi té fé pa pèrd moun kan mèm. Mé Calix, sé konmsa, té fé tap tout marmay, hein. Ah, Calix, Calix kas lé kui, la. Ah, bon, li mont la, di amoin, mon kamarad la, in ti yab, Saint-Gilles. Li di amoin, eh, lé laba, la. Mi di, kisa ? La di, boug i rod kok anou la. Mi di, kok pa ou, li fé pèr aou. Ah, sé vré, ou té mové kan ou té pti ? Non, ékout pa li. Ah, bon. Ah, voilà. É lontan la, hein, kan ou té shant isi konmsa la, hein, domoun lavé, kréol sirtou, hein, kréol té vien oir aou shanté, hein. Mé kréol la, lavé in zanr de, pou tout kréol la, ou té in pé konm zot frèr. In pé konm zot papa pou sèrtin, hein, mé in pé konm zot frèr. Sétadir ke kan i parl Gaby Laï-Kun la, mon noir, i sot anlèr, i kri, hein. É bann madam dan tousa. Ah, na défoi té gingn bèz moin osi. Ah. Parske lavé déza madam. Céline, ékout anou, hein. Fé in ti bizou, Céline, alor, hein. Ouais, nou fé in ti bizou, Céline, gard anou laba, hein. Ouais. Mé bon, hein, mé la, hein, nou koz an déor, nou la, hein. É kan ou lé artis konmsa la, hein, Bin, forséman, na in pé madam i kour si ou, tousa. Koman ou té zèr sa, ou ? Ah, na défoi ou té oblizé éskivé parske atansion, bin, moin i pèt kay la kaz, hein. Si ou rant dan lo trin la, ah, ou gingn pi nazé, hein. Ou gingn pi nazé ? Ah oui. Moin koné nazé, moin, in ti koukou à David Brick, hein. Ou té gingn pa nazé, ou, hein. Donk fo fé atansion. Ah, té fé atansion. Ah, dakor, alor, hein. É lé sèn lontan, le piblik avan té pli machin ke mintnan. Ah oui, té pli, bin, le piblik bal avan la, li té vréman piblik bal. Kan bal pankor komansé, banna lé la. Ah bon ? Ah oui, nou zoué in ti séga avan, i di, zoué, lorganizatèr i di, zoué in séga. Zoué in séga. Apré nou fout tout demoun déor, apré nou fé rantré, nou fé péyé. Eh, moin antann dir in afèr, Galva i koné pa son mizik, moin pa bien konpri. Non, na di Galva i koné son mizik. Ah bon ? Apré, bin, li na le tan. Donk, li pran son tan. Kosa ? É le tan, bon, le tan. Sa, kosa i lé, Galva, di ali. Sa i apèl kalbas de lor. Ouais, ouais, ouais. É ma té zamé vi in kalbas i pous si in pié. I pous si in pié d'boi. Dan Sin-Dni, dan zardin. Li pous pa si in liane. Konm in pié zavoka ? Dan zardin lé plant. Sé pou sa mi di aou, dan zardin lé plant, néna. Eh bin, sa, eh, di zardin lé plant, moin lé fou, moin la, moin antann pans an Frans. Zardin Sin-Dni. Léta. Ouais, zardin Léta. Ouais, ouais. Eskiz amoin, lé zami rényoné. Non, non, kalbas, kalbas dolo. Parske lontan, té mèt dolo dan la, Gaby. Ah bon ? Bin, té rouv ali, parske sa, i manz pa sa. Ah. Bin, té mèt dolo dedan, apré dé... Bin la, té fé in rézèrv dolo dedan, alor. Voilà, dolo té tien fré dedan la. Bon, eh, Atouman arivé la, alé oir ali in ti kou. Atouman, sa roportaz pou li. Ouais. Bon, alé, Galva, sa roportaz pou li. Atouman arivé. Hein, Atouman, sé Francis, hein. Hein ? Francis Dalama. Hein ? In kamarad anou osi. La, li gard gaz son loto. Sé vré. Vien la, vien la, vien la. Mercedes, BMW, Porsche é... Gard pa mon loto, hein. É lé pa ti koi. Ah, son mon 106 XSI. Ah bon ? Bon, alé, gars, out, hein. La mèm, la mèm, sé la mèm. Sa, son miz grandman. Na son miz grandman, tout, li kalkil bien. Sa, son stil, sa, son stil. Ah ouais, sa, son stil, sa, alor. Ah bon, alor. Ok. Mé ali isi, gard koman li fé. Eh, moin, mi gard ma Porsche loin laba. Ali, li vien gard son lo gro loto zis dovan portay. Ah, moin di ali. Ah ouais, di ali. Calix, ou la vi sa ? Hein ? Hein. Ou sa di ali ou la ? Non, ah, moin di ali gard loto. Ah, dakor, sa. Ah, di ou rant ou pa vouli. Ah, moin, mé, ah, mi gard mon loto loin, moin. Hein, hein. Lé bon, alor. Ok, Gaby, mi koné pa kèl èr nou sa manzé. Oui. Mi koné pa kosa nou sa manz tro. Mé nou sa manzé, hein ? Koman sa ? Oui, sa sé le shien ki, sété le shien Galva, mé la pas dan le klip la. Ouais, Divors pa fé pou le shien. Divors pa fé pou le shien. Le shien Galva, sa, bin, hein. Bin, lé bon, nou sa oir in kou Atouman, alor. Ok. Atouman, koman i lé ? Mé ou mèt shemiz grandman. Toujour, toujour. Shemiz grandman, sa. Bin, sa va, bin, la, sa, ou koné Gaby. Gaby Laï-Kun. Ah, lé bon, la. Bin, ékout, an form ? Bienvenue chez Galva. Hein ? Bin, mèrsi. Bin, lé bon, ok, alor. Galva i viv an plin natir, alor. Ah, Galva an plin natir isi, hein ? Eh, pardon. Ouais. Ah, li lé malbar danzéré, hein. Akoz ? Parske Saint-Amour, amoin, mi koné sa, li lé an Frans. Hein. Moin té boir sa san zétikèt. Ah, lé bon. Galva, la proshèn foi, anlèv out sigarèt dan out boush, té banna la di anou konmsa, i fo mi flou tout sigarèt apré. Mé banna di sa, zot i vé sa sigarèt la mant, lé gars. Ah bon, ah, la mant, alor. La, poukoi mèt le bon sigarèt la ? Ah bon, parske le bon, li fine trousé, ta la. Di ali, di ali mèt pa lé fé. Mèt pa lé fé, é le bon, le bon. Lé fé lé la. Bon, é, i fé kui manzé, non ? Parske avèk in pakèt lozom konmsa, la, nou manz pa, nou. Défoi, kan in madam lé la, la, hein, i gingn fé mèt dé ri o fé, i gingn donn in ti kou d'élan. La, i gingn pa la. Té, kosa la arivé ? Di amoin, di amoin, di amoin, di amoin. Non, mi di, ma di dan zorèy, lé méyèr. Mé ya osi, ma di. Koté la kaz, in vié gramoun, défoi, kan li pas èk li, li pran sa, li, konm rafrésisan, li di, ou boir in pé plantin, mi di, donn in vèr. Ah bon, ba, li boir in kou, Galva, li boir plantin. Plantin, plantin, i fé plizièr zafèr, sa. Galva, plantin ? Oui, sa, alé. Sé koi ? Sa la. Sé sa, sa sé plantin, alor. Ouais. É sa, li lé bon pou koi, li ? Si bann madam pa gingn zot salèr fin di moi, sa i èd. Manzé zoizo. Ah bon ? Manzé zoizo, la, sa. Oui, oui. Ah, manzé zoizo, la, plantin ? Oui, oui. Non, non, le bon. É sa, sé bon pou lé zié, parèy, hein ? Pa rienk lé zié. Pa rienk lé zié, la. É parèy, ou la pran sa, la, lé zié lé bon. Sa la, frèr, sa pa rienk, sa néna in ta zafèr, sa. In ta, koman i di sa la, le... Vèrti. Voilà. Beaucoup de vertus. Voilà, i fo ralé. Kosa la arivé la ? La, voilà, li la ralé. É sa, le patat roz, sa ? Bin, voilà, li la ralé. Sa, sé koi, sa ? Mé ya, sa, moin la manzé. In not la. Sèt-la, volay fine ralé. Sa, sé koi, sa ? Mé pa grav, mé sa, kanba mov. Kanba, kanba mov. Kanba mov. Ouais. É isi, si galva, tout zafèr i pous, in. Galva i plant tout zafèr. Sa va pa. Koman lo kanba i étal ? Ah, ouais. Isi, sa, apré, la. Li sa pa, sé pa. Lo promié lané, mani la, isi. Mé ladan, lé bon osi, konmsa. Moin la mèt laba, PVC la. Ouais, PVC. Ron, ron. Ouais, ouais, ouais. Bann marmay i travay avèk li avi. Moin la trap 7, 8 kilo kanba. Ou lèv solman. Si in sèl pié. Bin, ou lèv solman. Mi ral lo zafèr, mi bat atèr. Mintnan, si mi mèt 2 mèt, kanba i fé 2 mèt. Dan lasosiasion la, lo vré, sa la pa dan télé, i di koman La Rényon, ti koulèr, tout lé koulèr isi anba la. Hein. La, lo vré la. Nous sommes des HLM. Voilà. HLM, sé koi sa, HLM la ? Homme libre marronnaire. Homme libre marronnaire. Calix, pa tro lib, ouais. Hein ? Ah, nos oignons, nos tomates, la, kèl lib la ? Kèl lib mèm, lo repa, nou lé trankil. Jean-Claude, ma pa mèt not, maté. Hein, la liberté s'arrête où ça commence, ou sa ? Hein ? Sa bann zafèr filozof, sa pa bon pou nou, sa. Pa bon pou zot, sa ? Non, nou lé filozof. Alor, nou té kalkil in ti pé filozof. Ah, kisa ? Bon, atann, moin ésplik aou. Sé bon. Bann filozof la di in sèrtin parol. Hein. Ékout bien, la di konmsa, « Je pense, donc je suis. » Je suis, voilà. Mé sé in konar, sa boug-la. Dakor. Parske avan de pansé, fo respiré, non ? Ah. Donc, je respire, donc je suis. Anou, nou fé in kou, hein. Anou, nou respir. La ou lé. Nou sniff. La ou lé. Ah, la ou lé. Voilà. Hein, hein. Ali, banna la di koman, mi pans, fé lo ti zafèr dan liv Hakim la. Hein. I mark anlèr. Lo filozof lé antrin pansé. Anou, nou fé. Anou pou respiré. Nou rosanm pa li, nou. Ah bon ? La konpri HLM, koi i lé. Nou na okin rapor avèk li, nou. HLM. HLM, HLM. Homme libre marronnaire. Marronnaire. Nou sa maron. Dopi mavé 7 an, moin té sa maron. Voilà. Ah. Dé semèn, momon, papa i rod amoin. Domaz ke ma pa rankont aou avan. Moin, apré zandarm, la, apré zandarm. Voilà. Sa i apèl karé maron. Nou pa légliz zandarm la, nou, i apèl zandarm, nou, nou apèl Jean Maron. Shakinn son métié, non ? La, mi sa lav aryéko. Sèrv ti désèl la, apré mi rouzi ali. Ouais. Mi koup, mi fé frit. Lé bon. Non, mi fé frit, apré mi koup. Alé, bon, alor. Na moun arivé la. Tousa, tousa, domoun la. Sa domoun Sin-Pièr, domoun dan le sid, sa, non ? Hein, koman i lé ? Koman i lé la ? Sa va ou mèm ? Hein, koman i lé ? Alor, lé la. Té, koman i lé ? Koman i lé, trankil. Lé la, alor ? Sa va bien. Sa va, zot ? Hein ? Zot la désid nou aou Galva ? Yes I, Lyrical Soldier, la nou a Galva. Hein ? Aprésié in pé. Galva, na moun i aprésié, ouais, di konmsa, bezoin oir aou. Ben ouais, sé lé jenn, fo mi aprann azot in sèrtin édikasion. Ah bon ? Ah. Oui, sa la bezoin pa. Sa la bezoin. Voilà. Lé bon, alor, OK. Ben, mi lans azot an plin intimité, alor. Sa, zot i lé Sin-Pièr. Té, mé zot i sort Sin-Pièr, zot i koné Calix ? Ah, ben, nou, ouais, nou, Hein ? Ah bon, alor. Sé in kuizinié, sa. Calix, sa ou kuizinié, tout marmay i koné aou koméla, té. Eh, défoi, ti voi, moin, sé térin football, sé. Hein, térin football, hein. Salut. Oui, Galva, kosa i ariv ? Alor la, the young man. Sé sa ? Lé jenn. Le young man. Par kont, la, lé vré, la, moin, tèt. Tiens, tu notes sur moi. Azot si. Parske dan lé zié d'in om, sé la mi gingn oir, s'il te plaît. Non, mé sé, kan ou koz avèk in moun, lé vré, kan mi roul si la rout, ma pèy in solèy, tout son, i zèn amoin, mé kan mi koz avèk in moun, moin dan son zié. Dan linèt la, mi oi pa. Dakor avèk moin ? Donk, sé la ni, sé tonton Galva. Mé Galva, sé koi ? Galva. Galva, le G, c'est le genre. Le A, africain. Le L, libéré. Le V, le V de la vérité. Le A, approuvé. Avec deux P. É néna in ta demoun i pans ke Galva, sé la féray galvanizé. Pa de rapor. Donk, sé lafrikin libéré. Ah, pardon, yes I, pa dan mon langaz. Amoin, dan mon langaz, sé té la moukat. Non, sérié, gars. Galva, moin fine di aou nou lé dan télé, té, ma pa télé, moin. Sa, sé pou nou avansé, sé Galva, li la, i fo ésplik ali ke li lé dan télé. Oui, mé na in sèrtin langaz, hein. Jean-Claude, pou nou avans prop. Le télé, konm ma domann aou la, le télé natirèl. Télé natirèl. La pa i koup la, bin, bann télé i rann anou amnézik la. Hein. I mont sak lé pli zoli, in kaf lé bien avèk son gèl bien prop, lé zoli. Oubien malbar, oubien tèl, oubien tèl. Bien razé. Mé malbar pa bezoin, zoli malbar. Afol pa ou. Lé bon, dakor. Bien razé. Mé koman i di sa la ? Mi ékstrapol, moin la. Bien razé, bien zafèr la, isi laba. Parske banna i vien katégori de moun. Mé le vré katégori, zot i èm pa sa, zot. Sak i di la vérité la. Zot i èm pa sa. Donk, pou nou pran dan la vérité, amoin, pou moin, Rényoné rasta, ma bat avèk mon garson pou sa. Lé inposib. Mi pé suiv lo mouvman, sé in mouvman swadizan, swadizan, swadizan. Mé kan in moun i sa gard bien, lo pli anfoiré dé zanfoiré, sé lé rasta. Ouais, ben, la koup mon lèstoma, hein. Gard tout sa. Mi koné, pou sa mi pou di azot, mi koné. Sa sové konyéla, sa sové maronèr, sa sové mon granpapa, mon sové mon granpèr. Yo, kan mi lété pti, mi té asiz parmi gramoun. Mi té akout azot kozé, zot té di ke mon granpèr, mon granpapa, Charles Apéla, lété pa in kaf maron. Ében, pardon, lété pa in kaf salon, mé in kaf maron. In kaf kankala, in bann maronèr, demoun la foré, in kaf sal, lé gars. Bon, lé bon, eh, Galva la fine asé fé azot in ti pé la moral konmsa, hein. Non, sé pa moral, non, mé atann, zot i koné Galva, hein, i falé absoliman zot i pas par la, hein. Voilà, hein. Apré, néna sat lé bon dan Galva, néna sat lé pa bon osi, hein. Pa tout lé bon a prann, hein, n'est-ce pas, hein. Si ou lès Galva la, tout la zourné li koz, zamé nou manz. Ben voilà. Voilà, é zamé nou pé ki manzé, hein. Ce qui veut dire que manger Galva i rouy pa. Bonjour Franck. Bonjour. Bienvenue. Merci. T'as fait tout le déplacement comme ça pour venir voir nous ? Oui, bah, moin té dan le Nord la, donk nou la profité fé in ti koukou. Épi i fé touzour plézir de retrouv lé zami. Ouais. Aujourd'hui, chez Galva. Ouais. Hein ? Oui. Ouais. É mi pé pa ke nou manz parske Galva la, lé inprévizib. Ah bon ? Ok, ok, ok. Mé pa grav, hein ? Oui, nou va fé avèk. Si i gingn pa manzé, mi di amoin la soir. Bon, pa de sousi. Mé voilà, voilà. Ok, merci, correct. Alors, Gaby, lé parti le feu ? Ah oui, lé gars, sinon sa nou manz pa ditou, nou, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Donk, é la, li la di amoin, pa de ri, na rienk mayi. Na manz mayi. Na manz mayi. Lé bon, i rouzi, hein ? Ah, i rouzi, la. É le mori, le zaran. Mé mèm la mori, sé transform an zaran. Ma pa konpri rien, moin. Zaran lé ba, zaran ba dan. Ah, zaran, sé ki ba dan ? Ouais, zaran, pa ba dan. Li manz ankor ri mon galan, li la. Alor, mi amenn de ri basmati pou li, ouais, mi di, mé basmati pa bon. Avan té manz ri sogon. Li manz ri mon galan. Non, kèl mon galan ? Avan té, mon galan. Ah, moin osi. Mon galan, épi, sé moin manz ali, sé moin mèm si té épi. Anou la, sé vré ke aou lé indou, mé mèm aou té koné pa basmati. Ou koné pa. Basmati. Donk, voilà. Basmati, mé li gingn pa la sos. Li pran pa la sos ? Non, li kui, li lé konm in éspès de fèy koup par laba, konm nouy. Tandis, ah, lé pa vré sa. Té, lé gars, lé gars, sa tien ri dan mon kaz la. Zot pankor vi ali. Ali koman sé ya ? Ou la pa bezoin kari. Oui, si, hein. Ou aroz zis anlèr é ou manz lo ri. Mé nou manz pa la sos, nou. Sa arivé, Calix ? Galva, li fé son sèl dan fos an bone, li. Li fabrik de sèl, la. Mé ou la pa tout de boi la mèr, mèm li fé kui manzé avèk. Li sa boi la mèr, apré li atann la mèr, kan li fé tout dan la mèr, li pran lo sèl dirèkteman. Bin. Voilà, koman. Li la di tout la. Galva, oui. Ou gingn pa, lo sashé de sèl, li vann moin d'1 éro lo sashé, 1 kilo, té. Ah, moin, mi kosionn pa Babilone. Ou kosionn pa ? Mi kosionn pa. Non, mi kosionn pa Babilone. Hein. Mi viv mon vi trankil. Sa, astèr, ou la amené. Ah, moin, amené. Mé moin, mi plant, moin. Bin, moin osi, mi plant, mé pou lo tan trapé. Sèl-la osi, ou la amené. Moin, mi plant. Sa, mi plant osi. Ouais. Mèt pa safran dan brèd maniok. Voilà, di sa. Eh, Galva, sé koi pilon la, la ? Mé in ti pé. Sa, pilon la, la. Sé in morso galé, sa, non ? Kisa na pilon konmsa La Rényon ? Sé bondié galé, sa. Bondié galé, sa, non ? Ah, dernié kou, hein. La lanp, la lanp. Dernié kou de marto. Galva, li mèt dori o fé. Oui, té, Galva, ou mèm fout pilon, alor ? Mi rod dori la, oui, oui, oui. Ah bon ? Tout sak mi gingn fé, mi fé. Eh, ousa ou mèt dori ? Eh, sa shof dori pou zoizo. Non, non, kan nout marmit sa, Gaby sa baré avan. Ki donn dori, té, Jean-Claude, ki donn dori la ? Ébin, sé Galva, hein. Ah. Kan i komans ékri, fini pi. Kan mèm, sé in kolaborasion ansanm, la. Ouais. Dans l'association. Ouais. Calix, la, ou fé in rougay toufé, ou la, la mèt tout dedan ? Non, ma mèt, mèt zoignon. Ma mèt zoignon, ma mèt sosis, mèt lo tin. Hein. Mi lès ali zoignon la rousi in pé. Apré, mi larg tomat. Larg tomat. Rougay sosis la, lé sinp sa, marmay 2 zan, sé sa. Ouais, soi-dizan Galva devé fé in sosis revizité. Amoin, dan lintrodiksion o dépar, moin la fine fé mon lintérésan, la fine di konmsa, na sosis revizité isi. Ah bon ? Hein, Gaby ? Ouais. Bouton lé pi réglé. Lé pi réglé ? Lé pi réglé, lo fé la. Oh, la, sé tomat pou la mori. Ah, la, ou lès ali bien kui. Bin. Ah, mé bien pa a koté, de fé la, i donn pa kui, hein. Ah, ou malbar, ou, Jean-Claude. Ouais, mé na lontan mi marsh pi dan le fé, hein. Ah oui, alim dofé, ou koné pa diriz dofé ? Ah, mi alim dofé, moin, hein. Ouais, ah bon, mi marsh pa dedan. Dofé, moin. Ou marsh pa dedan. Bin non, moin pa tro osi, hein. Dofé, koi. Kosa i fé èk sa, sé la, Gaby ? Eh, Galva, té rod sa dopi talèr la pou mèt. Li vé pa manz bann mastik. Hein, li vé pa ? Non, li vé manz ri tab. Konm avan, ouais. Ri tab. Eh bin sa, Galva la zèt shifon ladan. Galva. Oui. Alor, lé gars, sa, sé pou sa, sa, koup sa pou nou, moin. Alé, tu piles un petit peu piment avec zinzanm, gingembre, la mori. De sel, de sel, mèt pa tro, la mori salé. La mori salé. Bin, sa, la mori, Galva la pésé san bann laba. Konm son sèl, konm son sèl, li la parti fé san bann la. Koté la zèl lavion la tonbé, in mas, 70. La, nou lé pré, nou, la, nou lé zis koté lavion la tonbé, la. Lot mori i kui bien. Ah, la, mi donn ali la. Apré, ou déglas ali. Apré, mi déglas ali. É lo sosis laba osi lé bon, hein. Sosis pa. Eh, zaran la. Hein. Kaf kui zaran la. Pa malbar, malbar pa kui zaran la. La, kosa ou va mèt la, Calix ? Ma mèt in ti pé zoignon. Ouais. Lo tin. Lo tin. Piman èk zinzanm. Piman èk zinzanm, hein. Sa mèm, apré, mèt tomat, ouais. Pa de sèl, pa de poiv dedan la, hein. De sèl, mèt pi. Ouais. Bin, laba, sosis, ma razout in ti pé de sèl parske sé in plat. Ouais, ouais. Eh bin la, bann va kas out rin, hein ? Galva va kas out rin, si i fé konmsa la. Ah non, bin, lé abitié isi. Abitié osi. Ah bon. Sé in plézir, sa. Plézir kréol. Ah bon, pé tomat osi, alor. Ah non, ankor tomat la, la. Ah bin oui, non, ankor tomat la. Ah bin, ou la amenn tomat de Frans. Bin, ma amenn tomat sou sèr, moin. Moin, i fo alé tomat plin shan. A di amoin, li plant son tomat. Bin, li plant tout li. Donk, dé ti gogot tomat la, moin té vé oir kosa i gingn fé èk sa. Ah, alé. Apré, li dékol kan mèt tomat. Ah, ah. Dékol dan lo fon marmit la, li. Azout in ti pé dolo, fo kui bien zépis sa. Eh, gard Gaby. Gaby, koman i ash tomat la, di, koup an dé. Gaby lé shantèr, Gaby. Pa in bashèr tomat. Gaby. Ouais, non, sé shantèr. Ouais. Donn pa tomat pa asé, li koup an kat. Hein, ma di, la fé, Jean-Claude, ou oi, kan i mèt dan marmit la, i kui mèm, li. I kui. Ouais, ah, oui. Ou sa fé in dantèl avèk tomat, koi. Voilà, bin. Alor, konm la in pé, i koup zoignon ron, la, i fé, hein ? Hein, ah, ou koup zoignon koman, ou ? Ah, mi koup ali konm kouto la, ni an kat mèm. An kat mèm. An kat mèm. Ti sèr, ti frèr, si in zour zot néna in ti problèm, la pa bezoin azot mèm zot i blasfèm. Dé ti parol anlèr, pa bezoin kout poin, mèm pa révolvèr, zis la miz o poin, hein. Hey ! Redescends dans cette douce profondeur qu'est le ventre de ta mère, où jamais tu ne t'abîmes. Médit la-dsi, la poin la zol ladan. Dé ti parol anlèr, pa bezoin kout poin, mèm pa révolvèr. Médit la-dsi. Hey, sa mèm si la pli de tanzantan tonm sur ma vie, sur ta vie, et même si l'on n'a pas de parapluie, sache qu'un jour viendra l'éclaircie, un jour viendra l'éclaircie. Sa mèm si la vi, in pé plis shak zour, zour apré zour, me zoué dé tour é dé kontour. In pé plis shak zour, zour apré zour, je combats, je ne baisse les bras, afin de retrouver la surface et faire face. Solo. Hey, in pé plis shak zour, zour apré zour, je cours, afin d'éviter les concours et les détours. Je n'appelle au secours. Je lance aucun SOS. Je ne suis même pas en détresse et plus rien ne me blesse. Oui, mais pour tout cela, il a fallu que je redescende dans cette douce profondeur qu'est le ventre de ma mère, où jamais je ne m'abîme. Hey ! J'y J'ai appris à maîtriser la faiblesse, la maladresse. J'ai revisité la sagesse. Je respire donc je suis. Oh non, je me suis pas inspiré de ce philosophe qui a dit : « Je pense, je suis. » Oui, mais avant de penser, il faut respirer. Et je sais que je peux donner des couleurs à ma vie belle. Il y aura pas d'erreur, des couleurs à ma vie belle, bien plus belle que celle de l'arc-en-ciel. Des couleurs à ma vie, ça même si la pluie de temps en temps tombe sur ma vie. Sublime abîme, douceur, profondeur qu'est le ventre de nos mères, où jamais l'on ne s'abîme. Médite là-dessus. Ah, lé bon. Eh, toi aussi, tu fais un peu de freestyle comme ça ? Hein, un petit peu ? Si, mi zoué in ti zakor pou nou. Si, zoué in ti zakor pou ou ? Ouais. Ouais, égalman, fé in ti zakor pou li. Banna osi i gingn fé freestyle konmsa. Ah, bon, zoué sa, moin osi. Hein ? Sa va ? Si ? Ah, ou shant pa ? Ah, ou shofèr ? Nou, sé tou lé zakor, nou éséy adapté, nou. Fé zakor. Sé pa mal. Lé zakor. Alé, bon, in ti freestyle alor. Hein ? Oh, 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 la poin la zol ladan. Anou rann rèspé, la poin la zol ladan. Kan nou rod évolié, la fine ariv lèr, shanj mantalité. Ala koman i fé, ala koman nou réfléshi, ala koman fo nou savoir, ala koman fo nou fé, ala koman fo nou savoir dan la vi. Na doi lé dir, na doi lév nou lé dan la galèr, na doi fé noir, na doi rann anou tèt lo sièl lé gri. Mazine solèy, mazine pozitivité. Ah oui, non, pa mal, va. Pa mal, freestyle, hein, sé konmsa. Lé for, hein ? Sé atèr la mèm, hein ? In ot. Ah, na dot la, gèt moin la. Alé la, hein ? Fé in ti kou. Yeah. Nou rant dedan. Dalma i donn zakor, donk la nou mèt dakor. Nou la ni pran la fors avèk lé zansien, donk nou lé dakor. Ke la i fo nou avans avèk in ot mantalité. Ah oui, sa mèm i va fé nou for soté. Oubli pa ousa nou sort, oubli pa kisa nou lé. Ah oui, mon frèr, ah oui, la sèr, mi di atoué. Galva la pou pas in mésaz sérié. Donk nou va anvoyé tank li donn lo kèr oté. Ah oui, avèk lo bann frèr nou donn sa. Ah oui, ou koné koman nou fé sa. Avèk lo kèr toultan nou donn sa. Ah oui, sé pou sa nou di sa. Akout mésaz sérié toultan. Ékout pa tout sa ti vé ke ou lé tourmanté andan la. Oui, sistèm la, i aral anou donn foutoué. Donk, aou mèm shoizi kèl lé out transpor an komin. Donk, shoizi bien. La mayé, mé bon, pa grav. Freestyle! Voilà, sé in pé lo maronèr, savoir si la plas té la mèm, té la mèm. Bon, bann ti zénès, mi lé kontan. Zot i voi amoin dan mon koin, zot i koné. Pou nou gingn avansé, fo ke nou koné ke nou lé étèrnèl. Ya! Donk la, la nou manz ali konm, la nou manz an piknik, non, hein ? Ouais, an piknik, hein. La, piknik. La, nou na zasièt, mé la poin la tab, la poin la shèz. Koné, nou manz ali konm, nou manz a lansièn. Ah, é voilà. Alor, koman ou voi lo kabri ? Lé trè bon. Lé bon ? Lé trè bon. Ouais. Sé bon, sé sa, konmsa, manz normalman, pa bezoin tro traka, tro kas la tèt, hein. Konm di banna, nou lé dan fon la rivièr, nou lé antrinn manzé, nou, la. Eh, i mank lo ti kanal de lo. Ouais. Ouais, lé bon, la. Mé la, i fo alé Basin Labou. Laò. Laba, ah ouais. Ouais. Mi sa oir Calix, moin. Calix, lé bon ? Oui, la, nou lé dan la natir. Hein. Solèy de plon. In solèy de plon, ouais, ouais. É manzé, bon. Hein, Franck, lé bon ? Super. Hein, impeccable. Ou la fé tout la rout la, la, pou ni isi, sé in sèl, ah, ben, hein, in ti rougay sosis. Avèk in ti pé de... Dan lo por, néna la mori, na tout. La mori, na tout, na tout, na tout, hein. In zoli pla kréol. Inpékab. In zoli pla kréol, hein. Ah oui. Voilà. Inpékab, trè, trè bon. Konm koi, zénéralman, dan la sinplisité mèm, ou trouv lo gou, hein. Ah oui, sa lé vré. Sa lé vré, hein. Ouais, ouais. Lé inpékab. Épi mi profit fé in gro big up à tout le monde. À mon quartier du Gol. Gol Baké, Saint-Louis, voilà. D'accord. À tous les habitants du Gol, à tous les amis de Saint-Louis, hein, tous les collègues. Et puis un gros big up à toutes les personnes de Kanal Austral. É bon, alor. Mèrsi zot tout. Mé Jean-Claude, ou koné La Rényon la grandi. Akoz La Rényon la grandi ? Volkan la koulé, banna la fé 25èm komine. Hein. Bin, é la, ou fé parti de la 25èm komine ou la, ou abit laba ? Oui, bin, mi sa pran plas lo mèr, moin, néna in pakèt la plas lo mèr, la, an se moman. Plas vid, la. Bin, plas vid, plas vid. Hein, lé bon. Sièz vid. Sièz vid, alor. Bin, lé bon. An atandan, lo manzé, sa, pa domann aou si lé bon, si ou la fé kui. Bin, non, Galva la fé kui. Galva la fé kui in pé, ou fé kui in pé. Galva la fé roti. Hein. Bin, ma fé kari la mizèr, moin, la. Lé bon, alor. Mé Galva, la, li koz mèm, li zoué mèm laba, la. Avèk banna. Alor, moin la viann, non ? Ah, moin la viann. Moin la viann. Hein ? Sa, ah, ou manz pa viann ? Pa ditou ? Hein, ah, ou non pli ? Ah, ou manz la viann, hein ? Ah bon. Sa, la, karéman, zot troi, la. Ah, pèrsone. Ah, ou la, karèm ? Hein ? Mé lé bon, mé ou manz rienk do ri avèk lo grin, la, hein ? Sa, lé gars, bon, pé baro konmsa. Doub aksion, doub aksion. Doub aksion. Ouais, ouais, na rienk si Kaz Kréol, konstriksion la fé konmsa. Cowboy, cowboy, doub aksion. Ouais. Tout le monde fait ça, oui. Film pa sa. Bien, oui. Di, mon pir pou tout. Sérieux ? Bon, Galva, mèrsi bien pou la zourné. Sa i lé ? Bin oui, na fini. Amoin sa, na fin. Amoin sa, moin tousèl, amoin tousèl. Ah, la, ou la pri, la, ou na zanimo, donn in ti pé, na in pé d'moun a koté voizin, avèk in pé d'makèt, lé gars, zanimo, sa, moin. Parske bann marmay la pa manz gran shoz, hein. Si, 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 la manzé. Hein ? La manzé in pé, néna in pé la manzé, hein. Sifizaman. Voilà. Li fé 45, la, sa i lé. Koman sa i lé ? Bon, Calix, nou artrouv proshèn foi. Bon, Jean-Claude, moin kontan, m'a ni oir mon ami Galva. Ouais. Hein ? Lé bon. Ah oui, sa, sé li, hein. Oui, pa de problèm. Allez, Galva, mèrsi bien. Mèrsi bokou. Ok. Nou lété avèk, koman i apèl ankor zot machin ? Lyrical Soldier. Lyrical Sol. Lyrical Soldier. Voilà, hein, avèk dé troi morso, nou la u lokazion d'antann azot in ti kou dan in ti freestyle avèk Galva. Bin, kontinié konmsa, hein. Nou artrouv la proshèn foi. Lé bon ? Allez. Allez. Kanal Austral, big up. Amour, amitié pou Kanal Austral, radikal, pa de problèm. A tout bann la di anou ninport koi, i aprann anou la mizik, ah. É, ah, boum, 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 boum. I fo nou rant dan la lozik, ah. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.